naringon sasudin. Di bagasan guarni ama dohot anak dohoton di porbadia. Amin. Sayang giat ma debata ama mualinasa pakirimon mangalehon apulapul na sumurong tuhita saluhutna. Saunari saat rodi salelen ililena. Hata patujulu. Hamu aliak kadongan marpungu dohita dison lahu makormati dohot mananyakon dongatta situgu situmorang naumodingong. Songon na niajarhon ni adat dohot kuriatta dinalaho sirak kita siat donganon tapasahat maibana tu amatta debata tatangyak koma angkiat dijakkot debata ibana dihanguluan namanottongi dido apostel Paulus do molo na mate hita rak Kristus dihaporsai rohatta rak mangulma hita dohot ibana ay taboto do nasomate be Kristus dung mula mangolu sian namate dang dirajai hamatiani iban atong tapatupa ma ulaunon mardrongan holong dohot haporsiao martan yang mahita ale debata amanami parasiroha jakom madongan nami sitogu sitomoramon tulabungmo nunga di zoho ibana siap portibio padua ma ibana siarate ni dosana jala basa-basa homma tu ibana hatuau dohot hatiuron omma weleko kami tuho marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Martang yang mahita ale debata si pangapul na sumurung pasu-pasu ma ulos saputon ulos paborhos may ditikki sorang ibana jala ulos panaput may ditikki moding ibana say gabetadda ni holongmu may maborhos dohot manapin ibana dihanguluan na sa leleng ni leleng na marhite Kristus Tuhan namin. Amin. Martang yang mahita ale debata si pangapul na sumurong pasu-pasu ma ulos sa petuon nanaing ape honon nami tu abara ni dongan nami na marhabot ni roham marhite asin ni roham dohot tangyang ni hami na pungon say homa na mga puli keluargaon asahatop salpu lumut dohot do ni roha na sida say tadda ni holong mumay na palasot dohot makopol na sida sa keluarga marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Martang yang mahita ale debata silehon hatuaw dohot las niroha marhite sanggul marata si jagaron uhilalahami do hinabalgani basa-basam tudongan nami nang modingon upang ilohami tuho pasu-pasu sanggul marata si jagaronon asagabe tadda ni hinasusu ni pasu-pasum dipinopar ni dongan namion asa anggiat sinur pinahan nasida gabe na niula marbisuk akka anak laos marroha akka boru nasida nunga martua jala jagar ibana say jagaran ma akka pinoparna say satahi sauluan manasida gok dame las ni roha napapatarhon hamuleteomu di sadok tanoon marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Nami Gabe tulang boleh kita bisa memburuk roh ada tulangmu lima soal kalau satu satu tua anggur Gabe mangga. oma terus berpuli kalau bisa tulangmu saya giat mah masih orang buruk urus apa saya bisa tulang mula tulang buruk mana betul
di moto akapiro parmo na boru anong boru. Sangga itu dia akapiro parmo. Mana pun nauli jala sedia akapiro parmo boru gabe jala Asia kipas kita kalau parmo boru. Jadi tumpe soalnya nagoi dia kami yang boru setulangmu. Nah, mau bayar mau boru kan soalnya itu akapiro parmo terlalu sudah boru. Manapun nauli, manapun itu, nanti nggak mau cokka, nanti kamu yang ngurus. Jadi apa yang pola kata, mau lihat ya. Mau lihat dulu. Alam guru nani, kali bumi ma pilih pangi alam guru nani wajib naksoni lo nabo usul guru nani saya botol mesetu ga saya botol malam karakter itu lima dapat satu urus di luar mereka baru urus sampai dua markiti kapal dia markiti urus sampai dua yang sekarang berlari di kapal ada beberapa sampai dua nih bisa jaga kami bumi mah dioper yang baru saya buka anak baru itu sukses dia dengan baru nggak boleh tapi pengajian di sini marohan wahai lo ini kayak pastikan jalan anak baru di direktuan rawat setuga kalau kami doa ikon dan doa para lampu yang rongko wangi dan ratus surga aja ada dua pikiran sesuai dengan angka situasi jalan. Apa yang itu sangat tidak baru kalau kita di pelopor musaluna ada dua orang bernopo. Apa yang itu ada dalam mulai dibuli ni alam baru, alam di kota Hulas alam baru nak tahu belum. Besok ini kan artis kami baru kami akan potong satu sudah hari itu orang akan potong dari pertama itu. Itu tidak ada dalam mau Saat itu pernah. Jangan deh. Kenapa nak ulangi hubungan kami bukian ulos semua. Sampai dua ini bukos. Guru tinggal mana kami atau orang munaf tanawi dia munaf tulang nami tulang Roma kamu anak ada si botoloha dari sesuatu nak luka dokuta anak baru anak ibu beremuna setiap pengetahuan nami ba asir nami masa bergar nami ajak kerja romuna tidak pernah munaf. Jadi masa sampai dua, 10 sabu aja mah betul soal hidup di badan muna dontor di muna. Saya menapuk naumi parolasa panggibian dihami dumobi mah di pelopar ni akka ada bangon nabi usus itu bimo. Ba hodok kamu mah ano tuh pakai kaki kada pakai kicau kita. Dia malu mah muse pulau nabi rajai sinaga nama kalian urus sampai dua. Tu dari nang napo maktaba dua awang nawang imam. Dia matok soal hidup di badan mula atau di mula. Saya mengape sampai dua mai dapur dua lalu turunnya orang tapi lapan mula lalu biskuit di mana pasal itu ata di dalam tanya panggilan mula. Dia tu asyurah itu orang di pembangunan abet dan sama Tuhan karena Tuhan tujuan yang pasal itu akan. Walaupun soal pelapor di bahasa partikion, uli marawamuna ada nami saya jelaskan nama kabutuna dia Tuhan tadi itu jauh kebenaran di pamatan oleh tujuan ada panjang satu hari. Siapa putih memahami Tuhan pelapor, alai kamu dosa nami raja nami anor
duka baik duka taruhan na tulad kami hukum na atas sa kanyari anak ko namin ang martungan ni Bero. Hindi na magkamukatapa. Gusto kayo, February. Mau lihat tema dia mau permusik nami